Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-akini, wass lexmis, 4 ɣuct 2022. Acḥal aya ur d-neqqim ara yid-wen, xaṭer ɛyiɣ cwiya, ssurfut-iyi neɣ semmeḥt-iyi. Deg wass, tadwilt taneggarut i d-xedmeɣ yid-wen, xedmeɣ-tt-id ass n 21 yulyu. Donc, acḥal ayagi, waḥed n 15 n yum ayakini, ur d-newwi ara akka tadwilt en direct. Donc, ass-akini, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, xas akken mazal-iyi ɛyiɣ, meɛna quand même, nniɣ-as ad d-awiɣ kan akka les grandes lignes, ur t-id-iɣenni, ad d-xebbreɣ belli gar-aneɣ kra n wussan ad d-nuɣal ɣer leqdic-nneɣ. Aṭas n leḥwayeǧ i ileḥḥun, i irekkmen, i d-yettewwan sya u sya, ad d-nawi fell-asent, ad d-nlemmeḥ akkagi ciṭuḥ fell-asent. D acu kan, ass-akini ad d-nuɣal ladɣa ɣef terbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel neɣ la JSK. Attan di Tunes, tettkemmil stage-ines wis sin neɣ wis tlata, mbeɛd win i d-yellan di Lezzayer, di Ɛin Benyan, tura atnad di Tunes, anda xeddmen leqdic-nsen, surtout xeddmen des matchs amicaux. Ass-akini yella-d yiwen le match d wis tlata i turar terbaɛt n la JSK dihina, i terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n CS Constantine. D yiwen yiswi i d-yewwi Ben Saḥa. Ben Saḥa, deg mi d-yewweḍ ɣer la JSK, pratiquement ur d-yewwi ara iswi, xas akken ɛewlen imḍebbren n la JSK, Yazid Yarican d yimdukal-is, ɛewwlen belli ad d-yawi kra d ajdid i la JSK, meɛna ar tura mazal ur d-yewwi ara, ur d-yebgin ara udem ara yesferḥen mliḥ imsebɣiyen n la JSK, meɛna atan aseggas-agi, ɛla ḥsab les déclarations i d-yexdem, i d-nwala di kra n yeɣmisen, di la presse, di les réseaux sociaux, yenna-d belli aseggas-agi la JSK tezmer ad tettkel fell-as bac ad yexdem leqdic lɛali, xas akkenni qqaren diɣenni, nwala yiwen uɣmis ass-akini yewwi-d belli imahat ad iruḥ ɣer tmurt n l'Arabie Saoudite. Donc, d Ben Saḥa i d-yewwin iswi di dqiqa tis 44, le match akini, neɣ temlilit akini d-yellan gar la JSK akked CSC. Donc, terbeḥ timlilit akini. Iḍelli terbaɛt la JSK texṣer zdat Lɛarabi Sporting Club. Donc, dihina di Tunes, dima, voilà, yewwi-d iswi Nezla, ma d wiyaḍ, wwin-ten-id terbaɛt akini, Lɛarabi Sporting Club. D acu kan, terbeḥ timlilit tamezwarut akkagi amicale, hein, donc des matchs amicaux. Terbeḥ-itt zdat l'Étoile Sportive Ɛin Draham, dima di Tunes. 8 yiswiyen ɣer ulac. Nwala belli José Riga, le coach neɣ asleɣmay n la JSK, iqeddem-d imyuraren, kul yiwen yefka-yas lḥeqq-is. Llan wid yuraren sin les matchs, llan wid yuraren yiwen le match kan, donc, ad d-nebder wid yuraren sin les matchs, notiɣ-d akkagi, Sidi Ṣaleḥ, yurar sin, Ṭaleḥ, Senhaǧi, Mwaki, Watara, Gemrud, Ṣalḥi akked Uqasi, wikini uraren, donc uraren sin les matchs. Sin les matchs i yuraren, wiyiḍ, Sidi Ṣaleḥ, sin, voilà, Ṣalḥi, Uqasi, wikini uraren sin les matchs, ma d wiyiḍ uraren yiwen le match, donc kul yiwen iseyya-t José Riga bac ad iwali mbeɛd ad d-issali tarbaɛt ara yilin d nettat ara iqablen tilɣuɣa i d-itteddun, ara yebdun ad d-smektiɣ ass n 26, 27, donc ara d-tili temlilit neɣ d ass amezwaru n tilɣuɣa. Ad d-smektiɣ kan diɣenni d acu yettrajun la JSK aseggas-akini. Ttqellibeɣ ad d-afeɣ wid wara turar. Lmatch amezwaru ad turar di Cclef, tarbaɛt la JSK, nettat akk d Cclef. Donc, dihin di Cclef ara turar, umbeɛd ad d-terzu ar dakini, justement, CSC, ad d-truḥ ɣer dakini. Lmatch wis tlata n la JSK ad turar d l'USMA, dɣa d l'USMA, ad d-nawi kan awal kan akka s lɛejlan, tekcem deg uɣeblan imeqqranen, tarbaɛt n l'USMA, pourtant tesɛa takebbanit ibedden ɣur-s, meɛna tekcem deg uɣeblan imeqqranen gar kra n yimyuraren ur ttwaxellaṣen ara, akk diɣenni d asleɣmay ur yemsefham ara, qqaren belli ad iɛeddi i conseil de discipline. Lḥala, lmuhim, ḥercawet di l'USMA, iɣeblan, mačči ḥaca la JSK i ten-yesɛan, ladɣa ayen yeɛnan tadrimt. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, d acu kan, ayen d-yerran lwelha iḍelli surtout, neɣ ussan-akini en général, bien sûr, yella-d leqdic i txeddem la JSK dihina, donc le stage i txeddem di Tunes, tettheggi i tilɣuɣa ara d-yilin, akka wen-id-nniɣ, ass n 26, 27 ɣuct akini, taggara n waggur akini. Donc, ffɣen-d kra, en plus leqdic-agi n la JSK, llan wid diɣen iḥemmlen JSK, ama d ixṣimen n la direction akini, ama d wiyiḍ qui sont neutres, neɣ nezmir ad d-nini ma neutre, neɣ kul yiwen amek, lmuhim ḥemmlen akk JSK, ulac wi iḥemmlen la JSK, d acu kul yiwen amek i tt-iḥemmel. Malheureusement, yettili-d akkagi lxilaf gar watmaten, neḍmeɛ nekni ad ddaklen, kul yiwen ad yefk azal i wayeḍ, syinna ara d-ters talwit, ara d-ters, ara d-afen wid iḥemmlen dɣa la JSK, ad s-id-afen abrid lɛali. Donc, tamezwarut tella-d une pétition internationale, une pétition texdem-itt-id l'Association internationale des supporters de la JSK, xas akkenni meɛrufet l'association akkenni tettmil ɣer la direction iɛeddan, la JSK, la direction Crif Mellal, meɛna texdem-d une pétition anda ṭṭalab ilaq imsebɣiyen, les supporters, ad ḍelben di le CSA ad yexdem ayen yezmer bac ad yili l'ouverture du capital. Tella l'ouverture du capital, tella l'augmentation du capital. Netta qqaren, nnan-ak l'augmentation du capital i ṭṭalaben. Donc, voilà. D acu i d l'augmentation du capital? Bien sûr, nessefhem-it-id yiwen ubrid, nezmer ad d-nuɣal kan akka s lɛejlan. L'augmentation du capital, lmeɛna-s, les actionnaires, kul yiwen ad yewwet lǧib-is bac ad ssalin, ad skecmen tadrimt i terbaɛt n la JSK, bac ad tqabel iɣeblan i d-itteddun. Diɣenni llan wid yesɛan déjà wwin tadrimt, ṣerrfen-ten ɣef la JSK, widak-nni ad uɣalen d les actions. Ma d l'ouverture du capital, donc l'augmentation du capital, d waki i d-nniɣ d amezwaru, l'augmentation du capital, d aftaḥ le capital, n'importe qui ad iruḥ, les investisseurs anda bɣun ilin, zemren ad d-ruḥen, ad investin di la JSK. D acu lferq gar-asen? Ad d-nini kan l'augmentation du capital, yezmer kan d ṭṭlaba-nni ad uɣalent d les actions, plus wiyiḍ, yeɛni ma bɣan ad d-kkin, ad d-fken idrimen, ad sɛun plus d'actions ula d nutni. U diɣenni, c'est une procédure, elle est compliquée ɛla ḥsab les spécialistes, tcompliqué mliḥ ayen yeɛnan le capital, tcompliqué la procédure, tezmer ad tḍul f useggas, ruḥ, rnu ar zdat. Ma d, donc l'augmentation du capital, l'ouverture du capital, tinna ad ruḥen, ad d-fken idrimen, c'est de l'argent frais ara d-ikecmen ɣer la JSK, wid ara d-yekkin ad d-awin idrimen, ad sɛun, ad uɣalen des actions, umbeɛd la JSK deg-s ad txelleṣ ṭṭlaba, tezmer ad txelleṣ ṭṭlaba, en même temps ad tqabel iɣeblan i d-itteddun. Donc voilà, tella-d une pétition akini, ur ẓriɣ ara ma twalam, tzemrem ad terzum ɣer la page l'Association internationale des supporters de la JSK. Ad tafem dinna un lien, xas yeɛni sya ad kecmeɣ le lien-nni ad waliɣ amek, ar wanda yessaweḍ, est-ce que la pétition aṭas i d-yekkan deg-s, aṭas i tt-istenyan neɣ xaṭi, ur ssawḍeɣ ara ad kecmeɣ, ad waliɣ ma fkan-d, ur d-fkan ara diɣenni un bilan ar tura, ma yella aṭas i d-yekkan neɣ xaṭi. Tagi d tamezwarut. Tis snat, nniɣ-awen, donc, tella-d, yella-d leqdic-agi di Tunes, tella-d la pétition-agi, tella-d, yella diɣenni yiwen unejmuɛ dakini, d yiwen usensi n Tizi Uzzu, waqila d asensi n Taɣzut, iḍelli nniɣ-d waqila le Relais Vert, waqila xaṭi, d yiwen asensi nniḍen di tama-yakini n Lwad Ɛisi, qqaren-as waqila Taɣzut. Dinna i nnejmaɛen imyuraren iqdimen n la JSK. Acḥal iseggasen ayakini, xas llan d iɣeblan yemxalafen di la JSK, ssusmen aṭas imsebɣiyen, dɣa imyuraren n la JSK. Teffeɣ-d l'idée, imahat ad xedmen une association, ad xedmen tiddukli neɣ tiddukla, isi ad d-ikkin ula d nutni deg uɣeblan n la JSK, u imahat ad kecmen ɣer le CSA, imahat ar zdat, axaṭer nutni quand même sɛan la qualité i s izemren ad d-hedren ɣef la JSK, axaṭer ɛeddan d imyuraren, d imyuraren n la JSK. Heddren belli imahat ad d-tali yiwet tiddukli neɣ une association n les anciens joueurs de la JSK. Voilà d acu i yellan, grosso modo, i zemreɣ ad t-id-iniɣ ass-akini. Nniɣ-awen ad nuɣal ciṭuḥ ciṭuḥ, axaṭer nniɣ-awen-id mazal-iyi ɛyiɣ kra. Ad d-iniɣ tanemmirt i wid yeslan d acu i d-nniɣ iḍelli, i ɣ-id-imennan ḥellu s lɛejlan. Ad s-iniɣ tanemmirt-nwen, c'est gentil, akken qqaren s trumit. Ansi ad d-nettuɣal akka, kul ma yella kra d ajdid, ad d-nettuɣal fell-as. Akka, nniɣ-awen kra n wussan ad d-nuɣal, ad d-nawi un bilan complet, yiwet n la vidéo ɣef le mercato, d acu i d-tewwi la JSK, d acu, anwi i d-tewwi, anwa i iruḥen, neẓra kan, ma tebɣam ad t-id-iniɣ kan akka s lɛejlan, wi d-tewwi la JSK, tewwi-d Gemrud, Ṣalḥi, Senhaǧi, Naṣri, Sanogo, Ɛlili, Ben Yusef yuɣal-d, Uld Ḥemmu, d wikini i d-tewwi, ma d wid iruḥen, surtout win iruḥen, i iruḥen, regretter la JSK, bien sûr, Ben Sayeḥ, iruḥ ɣer Lxaliǧ, ma d Ccixi d aɣbel, yerza ar CRB mebla ma tserreḥ-as la JSK, axaṭer mazal yesɛa yiwen useggas di leɛqed-ines d la JSK. D acu kan, akken ur yettwaxelleṣ ara, imahat yesɛa lḥeqq ad iruḥ, ɛla ḥsab akken t-id-nnan kra les spécialistes, kra les journalistes, di les pages-nsen, nnan-d ad yili Ccixi yesɛa lḥeqq imahat ad iruḥ imi ur yettwaxelleṣ ara. Voilà, donc, d acu ara d-nini, ma d wiyiḍ, llan wid yellan déjà uqbel, Duxa, Sidi Ṣaleḥ, Remḍan, Buḥkak, Suyad, Ḥerrag, Buxencuc, Manṣuri, Nezla, Buɛaliya, Mwaki, Neccaṭ, Geṭṭal, Ṭalaḥ, Uqasi, Watara, wikini, déjà, il y a une certaine stabilité, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, une stabilité n l'effectif useggas-akini, ur ruḥen ara aṭas. Llan wid déjà ur uraren ara aṭas di la JSK ilindi, d ayifi, imahat, xas ruḥen, par exemple, isem n Meddan ad yili iruḥ, ur neẓra amek tamsalt-is amek i tfuk, ma iruḥ. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini. Ad nini kan en matière de communication, la JSK ttawin-d aṭas les photos, aṭas les images, akkagi, d ayen yessefraḥen, nettabaɛ, bien sûr, ula d nekkni nettabaɛ, même nekkni ttɛawanen-aɣ indirectement bac ad d-nxebber, xas yeɛni syiɣ ad sneqseɣ, ur bɣiɣ ara ad d-ttawiɣ un produit n wiyiḍ, mais diɣen di lfayda n la JSK i nhedder, donc ulac fell-as. D acu kan, ayen i ara sɛibeɣ cwiya ɣef wid ixeddmen la communication, ulac le texte, il n'y a pas de texte. Ilaq ad d-tefkem kra n texte, ma ad d-tefkem une photo, ad d-tefkem cwiya le texte, ad d-tefkem kra n wawalen ɣef les photos-nni, d acu-t, d anda, anta ssaɛa, anwa amkan. Ilaq un minimum de communication, mačči ḥaca les communiqués. Ilaq, il faut expliquer, il faut une couverture de les événements akini. Donc, yecba-d Rebbi, txuṣṣ la page n la JSK deg waya. Ur neḍmiɛ ara site internet, site internet c'est un peu compliqué. Meɛna ilaq diɣenni la JSK ad tesɛu un site internet, ma twaliḍ des, amek i s-qqaren, tirebbuyaɛ n Tefriqt, tmura n Tefriqt akini, kter deg-sen sɛan site internet, anda ttdukulen ɣur-s tamezwarut, amezruy n terbaɛt, ad yili win ara d-ikecmen yebɣa ad iẓer la JSK, ur yezmir ara ad t-yaf i la page Facebook, xas ad yili peut-être les pages ketben-t-id, meɛna ulac, amek i s-qqaren, akka, aseggem neɣ amek ara s-nsemmi, imi ara tkecmeḍ dans un site, ad tafeḍ des catégories, des rubriques, kul yiwet tettsehhil tilufa i win yebɣan ad yissin tarbaɛt n la JSK, ad iwali d acu i yetteddun deg-s. I le site internet, tzemreḍ ad d-intégriḍ les vidéos, tzemreḍ ad d-intégriḍ les sonores, aṭas n leḥwayeǧ yezmer ad t-xedmen s site internet, mais c'est compliqué, d ṣṣeḥ, c'est compliqué bac ad yexdem yiwen un site internet, il faut win, il faut, amek i s-qqaren, maîtriser les outils de conception du site, mačči kan Facebook, Facebook, fteḥ une page, diffuser une photo, rnu le texte akka, xas d amecṭuḥ, tiswiɛin mebla le texte, sɛeddit l'essentiel, tettwassen belli d la page de la JSK. Mais le site internet yettɣima tamezwarut, yezmer ad yeqqim aseggas-a qabel wayeḍ, wayeḍ, yezmer ad yeqqim, ad ternuḍ ɣur-s, ad yesɛu les archives, ad yesɛu aṭas n leḥwayeǧ, wagi ixuṣṣ. Meɛna tura ad yili, balak tarbaɛt i ixeddmen la communication n la JSK, balak ur rran ara ddehn-is ɣur-s, mais tirebbuyaɛ nniḍen i d wara tura la ligue africaine akini, la C1, ad yili lektra, walaɣ tarbaɛt i d-yusa Watara, sɛan un site internet. Si, walaɣ, ur ẓriɣ ara ma aseggas-agi il a maintenu le site. Si, sɛan un site internet d lɛali-t, yecbeḥ, il est bien organisé, et cetera. Donc, la JSK tesɛa aɣbel akini. Aɣbel nniḍen, ma diɣenni, aṭas i iheddren fell-as ussan-akini di les réseaux sociaux, un siège, un siège i la JSK, yecmet le siège ideg tella akka tura la JSK. Amer d lebɣi, xas ur tbennum ara le siège, la direction actuelle, xas ur tbennu ara le siège, tezmer ad tekru. Tezmer ad tekru ḥedd imekwan anda tezmer ad torganizi, ad tesɛu une devanture d lɛali-tt, ad texdem un siège à la dimension n la JSK. Donc, ad nuɣal ciṭuḥ ciṭuḥ ar zdat, anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tekkim yid-neɣ. Ass-akini ad neqqim kan deg ciṭuḥ akini, d tuɣalin kan akka s lemɣawla, bɣiɣ ad d-qqimeɣ yid-wen, bac ad wen-iniɣ tanemmirt i wid i ɣ-id-imennan ḥellu s lɛejlan. Ncallah ad d-ifk Rebbi lehna ar zdat. D acu, mazal-iyi ɛyiɣ, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ deg capacité-inu i wulfeɣ zik. Ḥemmleɣ ad azzleɣ, ttaliɣ ar idurar, ar imekwan, aṭas n tmeɣriwin i yettilin, ladɣa ussan-akini, aṭas n tmeɣriwin, dɣa azekka deg Amiẓur, Lunis Ayt Mengellat ad yecnu dinna, aṭas n wid diɣenni, leqdicat di Tegzirt, deg Iɛeẓẓugen, même di Buzgan, sliɣ ass-akini teffeɣ-d une affiche, ad tili le 14 akini, ad tili yiwet n tmeɣra dihinna, di Lewḍa, le plateau n Lewḍa i s-qqaren, qqaren-as wiyaḍ Lewḍa n yiɣil. Donc, ad tili tmeɣra dinna. Donc, azekka diɣenni d asensi n Uẓru n Ṭhur, d asensi amezwaru, xaṭer llan tlata isensiyen, Aẓru n Ṭhur, azekka ttuɣant akken i taddart ara ixedmen asensi n Uẓru n Ṭhur. Azekka, surfet-iyi, ma zemreɣ ad t-id-qelbeɣ akkagi, asensi n Uẓru n Ṭhur, normalement, surfet-iyi. Voilà, d taddart n Zumga ara ixedmen asensi n Uẓru n Ṭhur azekka. Aṭas n wid ara yerzun ar Uẓru n Ṭhur. Umbeɛd lǧemɛa i d-iteddun, d yiwet gar tudrin At Ɛdella akked At Ɛettu, d nutni ara ixedmen asensi nniḍen, umbeɛd lǧemɛa nniḍen d asensi n taddart nniḍen, ama d At Ɛdella, ama d At Ɛettu, kul yiwen.